saamekielellä maita identiteetti ja mulla on perspektiiva mohtalle kollegin saapunas kielä haaka ja kielän. Täällä on kuolegeinus kielän päiväs shatamustus. Muu etnikielä tällä tärkeällä. Mutta muun oppen saamekielä manjel jatkaskoula. Täppä kuolegeinus alaskoulassa. Det går kemullen mai saapmelas ja kulttuuralla muninu tehalas muhto mun tappe taarostan. Ja mun touten vähän ja olkkopäältä särvotaaka ja täällä oli hui iimas touttuu. Ja määritin, että okei, täällä aika mumma ei huomaan saamikielä ja täällä muus saamikielä parokokielä. Täällä mun jähtuvaa vuoromusparkumataan. Mutta aikin mieltä tätä maitteen shattaa parku ja arkapäiviä. Täällä tuu koorulle tuu instrumenta. Nuohti kiavahan johonkin päivää äätsen koorulla jääna touhtui mai. Mutta päiväsle mun juhite hallas ahtsi rohkille mieltä alkahit hähterä. Ja mi parka kielain ja kulttuurin ja saami musiikkia. Tän piirrein haali humma. Taille nuolu muittali. La muahti Elana piirha ailu se jaami leko täällä vasan jäljiä jaki jos on lehuidek na oftako vamunjen lätjen ja lean ahtjen ja ittat ja tuske vailahan suu muhtunu leallin ja vähän fiinis maittaa johti täällä Täppä johkan ja saamastan ja oorun. Suruaftuu paikkis. Muahte. Täällä puolelle toutumus. No mun mielestä täppä kuolekeinus misle stora privilegium. Kun täppä valtakielä, saamekielä. Ja tälle sihkari huivahtis uahpa saamekielä, just on Oulu, Stockholmasta ja Trondheimissa. Ja skolas leidäkär regel, että täppä on kiavahat tussi saamekielä. Ja tämmöstä ei teko pakku, ja mut färtin kiavahit saamekielä ja vaikka leveä strängstä. No mun mielestä ei vaihtaa hui, joo, taakahan vahti saamasta faksta.